Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, jawrluf ma lor. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav baqdanae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq bif-eu baqdanae, iqnan laer aernya aryamq keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Yeqsur ni jav mya. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu, guv-eu gav-eu, haiq muir-eu, tserjeq arjeq jav-eu aryamq lafkhoer, iqnan laer aernya aryamq keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq mae. Video yawshuif maqjanr khawf uicuiv myanrlar-euq mya. Yawqjawr navluf hawluf deuq-aq siqnya taef-a arlawr. Taiq meuq paw jawr-eu aqyuif nyir tiqdeuq nav khawf aerlaf mae arlawr. Video maqjanr pyeuf-eu paq nga ler, maqdan paq nga ler, ghae-ir byov maqsiq-a ler laer aer mae arlawr. Maqdan-eu mae arlawr. Ngar ghae haeqgar heusiq, 11 siq bala heusiq, ghoeq nan nar garma dovler le, Mandalay tae, pyeuf-eu loeq meuq-eu bae, Jarlif tiq hmq jawrler le arlawr. Ghoeq nan-anr le-awr nae 17 nan-anr bae ghofle-euq ma arlawr. Teumirnae dawqtawvluf nar ghoeq nan aer ghaq ga-ir-euq mae. Teumirnae nuinui-awr nae 7 nan jawr-euq ma arlawr. 7 nan jawr-eu lafkhoer, sanqbof tiqdmq, sanqbof heudmq 7 nan lafkhoer jawrjir-euq ma arlawr. Ircuf yawtur mae arlawr. Sanqbof heudmq 7 nan lafkhoer jawrjir-euq ma. Teu-eu baqdanae irnmq tsaqtsaq-ir yabui-euq mya arlawr. Aerkhawf ni yawqjeq navluf-eu gharduq-aq, Sanqpaq Miqyaer sheuq-eu bosav-anr guiqlanq biflaf baqdanae, guiqlanq huiqmya Sanqpaq Miqyaer-or laer aerkhof muiq-eu nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqjeq maqjanr nya arlawr. Garkawv teu-anr tafler-awr nae sarkir kamq mawf mya. Mirkhanq garkawv ghawqmya jeq baqdanae maqaer, nargawr garkawv ghawqmya jeq baqdanae, maqle laer noeq-euq khawf ni, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav mirnae, le ngae khawf heubir jiq-awr le-awr, ghofle ngae khawf heubir jiq nae ghofle-euq ma. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, pyurdaq dawv-anr naeqlaf-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqmya. Khoertaef maqngeur, heugar video-anr yawqjawr navluf ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, cawcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqmya de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Nawmaf yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngar yawqjawr nav sarkir kaq ngae zmq-eu Jarlif tiqdeuv jav ma de, aqyuif nyir deuq narhaq daef siqnya nga. Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevle minav-aer ngar nawq-anr siqnya ma laer, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawq-anr tserdov ma laer aer mae arlawr. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr aqma uqma lafkhoer nae maqcaevle minav-aer aqdui-anr siqnya-eu uqtaf, aqdui-anr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer aqdui-anr tserdov taq-euq Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq daef ngae-aq, khaq-eu jeq muir-eu jeq aer-eu, aqdui-anr jabu jadoer jeq maqaer, naqghaq-eu maqaer, lavcoeq-eu jeq maqaer, lavpyav-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq ghawq-ir ghaer ni janr-eu maqaer heu-aq, tiqjeq zanqler paq-aer maqpar ghae mae arlawr. Heu-aq aqjeq mirnae nga ngeur nar, naef saqdaq jawrgar nae lar-euq sarkir pyeuf mae arlawr. Khoertaef maqngeur-a, aqdui-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq, aqdui-anr bi-eu tsawrhaq, aqdui-anr taevkar-eu tsawrhaq maqjawr nar, guirdeuv ghaqler-eu jeq khawf maqjav arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui-anr aqcawq muir ngae, aqdui-anr aqcawq bi ngae, aqdui-anr maqbi minav-aer Sanqpaq Yeqsur-anr bi-eu mae. Aqdui-anr maqmuir minav-aer Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu mae laer aqduimaf Miqyaer-euq jarlif lafkhoer byacaevni, jeuryaq arnav ya lafkhoer jir aqduimaf guiqguiq-aer dzawgeuf ghae ma. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer mae, nawq-anr muir-eu tsawrhaq, nawq-anr bi-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr maqbi minav-aer ngaq-anr bi-eu mae laer noeqtaq nar ghaq laer aer-eu mae lawr. Khoertaef maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi-eu deuq, aqyawf-anr muir-eu deuq jir Aqda Miqyaer-anr bi-awr, Aqda Miqyaer-anr muir-eu mae laer aer-eu mae lawr. Yawguv lar paq ghae de nyir deuq. Teumirnae Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr bi-eu, Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-anr muir-eu, Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer jan laer aer-eu heu-aq, yawguv lar paq ghae aqnyir deuq. Teumirnae aryamq jav ngae aqduimaf lavsav kar-eu laer cawqcawq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr, sanqpaq Daqwir aqyawf aqlaf-anr nae saef-eu gharduq aqkaq bif khawf, sanqpaq Sawrluv bae maqsaef-a arlawq. Sanqpaq Sawrluv nar Daqwir-anr yaeflar-eu lawnmr-aq saef-eu mae arlawq. Aerkhawf, Daqwir-aq sanqpaq Sawrluv aqyawf aqlaf nae yasaef ngae keuvni yaeflar-eu nyiq pov byanni bi yaeflar-euq mae arlawq. Nyiq pov byanni Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw-euq mae arlawq. Aerkhawf, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq-anr ngar maqya saef-a laer, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq-anr ngar yaeqbawq-anr maqya jan laer, aqyawf-anr yawqha geuf-euq mae arlawq. Daqwir-euq daefzir-anr ardzae dzawgeuf paq ghae mae aqdui daefzir lafkhoer. Iqnan tiqpov tiqnav maqnoeq maqdur-euq gar, yawqha saqlaq khoerghaq-anr benya-aer noeq noeq-aer saqlaq khoerghaq-anr jabu jadoe mae. Saqlaq khoerghaq-anr yaeqbawq jan-eu mae arlawq. Saqlaq khoerghaq-anr lavsav lavyanq-eu jeq laedzae-eu mae arlawq. Heu nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq janrluf-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf muiq-eu aryamq, Miqyaer biflaf-euq aryamq lafkhoer jawrshar dovluf ngae, daefluf ngae, jawrluf ngae, nuima lavsav nae daef daef kar-eu laer heulof cawq mawf mya. Uqshoe-euq gar par-eu anr-ir ma lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq nae maqngeur lawnmr-aq, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr nae-aq, sanqbof par dmq heulof-aer jawrjir nya-eu aer maqawq-a lawr. Jawr taef-aer jawrjir-anr nae maqgeuf nya siq, yamaeq pov mae lawr. Arnav-iq jawr anr-euq nga, arnav-iq nar-aq anr nga laer, arnav-iq noeqtaq nga laer yamaeq pov mae lawr. Ngamaf heupov 7 nan nuinuir nae Jarlif jawrler-euq, ghawqmyanrni yajawr-eu jeq 7 nan taef-aer yajawr-euq mirnae, khavbaev ghawqmyani kan mae lawr. Aerkhawf, yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr anaeq-awr, yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awr nae guiqlanq shar-awr nae jawr-euq ma lawr. Arnavni jawr-eu nga laer ngeur nar, 7 laf khoeq-anr aqsaq pyeuf laer aer nga nae, 7 laf khoeq-anr hawqlur dzaq-awr nae, 8 laf byanlar nar yanuir le-eu mae lawr. 8 laf byanlar nar yanuir le-awr nae khoerbav 10 laf khoeq-aer keuvni yajawr-eu mae lawr. Khoernar, 4 mini 5 mini, 4 mini 5 mini-anr keuvni nar, kawqfiq dawr-eu ghaqnav nav-eu, arlawq gaqnyir ir-eu aryamq tiq-aer khaeq bif-awr par nuile-awr 12 laf-anr keuvni tawv laer parya jawr-awr, 12 laf-anr hawq dzaq-eu mae. 12 laf-anr hawq dzaq ghaq ngaejawr-aq, naqliq 1 laf-anr par nuile-awr khoerbav ngaq 3 laf khoeq-anr keuv tiqpov par nuir-awr nae, tiq-aer haeq 4 mini 5 mini par naq-awr nae, par nuile-awr nae 5 laf khoeq-anr keuv yajawr mae arlawq. Iqnan nav sharnoeq-eu sher nyir deuq maqawq de arlawq. Sanqbof tmq ngaeq dar tiq dar nyiq dar jawr-eu lof-aer parya jawr khof ler-euq baqdanae, irnuf buidui dui mya arlawq. Ngaq navmaqtser arkhof khawf deuq khawf jawrlar-euq mae arlawq. 60 dzaeq-aer-euq, 61, 65 khof-eu keuvni byan-eu tsawrhaq jawrlar-euq mae arlawq. Yawqjeq navluf-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a laer, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae sarkir kamq mawf mir-a. Jaceuq sanqbof 118 yawzaq 1-anr nar jawr boftaq nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae aqyawf-euq huiq-eu manr-eu guiqlanq-anr mae aqmyanluf jaceuq kar-eu laer aer-eu mae arlawq. ထာဝရဘုရားသည် ကောင်းမြတ်တော်မူ၍၊ ကရုဏာတော် အစဉ်အမြဲတည်သောကြောင့်၊ Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq aqmyanluf zif mirnae, aqyawf-euq huiq-eu manr-eu guiqlanq-anr bae jaceuq kar-eu laer, ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြလော့ laer aer-eu mae. Aqyawf-euq huiq-eu manr-eu guiqlanq-anr bae jaceuq-awr laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq ngar khawfni gar taeq-eu baqdanae aryamq yur-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf-eu maqdan-eu khawf, muiqdui dui aryamq tiq yamq haeq nymrcif biflaf mirnae, nymrcif aqyuif nyir deuq nae mawrjir lar-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngaq nae jawr-euq garkawv nar, aqkar ngar khawf Jarlif jawr-eu parya janr mirnae, aqkar jamaeq taef-a arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, shaq-eu zanq-eu lafkhoer aqcawq mirkhanq-anr nae bala poeq cawba-eu maqya dzaq-eu, shaqshaq yawqnyanr Miqyaer gar mr-eu deuq, bala poeq maqjav ni jan-eu lafkhoer shaqshaq zanqzanq-anr Miqyaer gar mr deuq, aqjox-aer povdzaq povdzaq-aer Aqgeujeq-aer Miqyaer gar mr nmr laer aer-eu garkawv-anr tafler nae jawr-eu ma lawr. Khoerlof durni ngaq-anr jir tsaqler duidui mae arlawq. Ngar khawf tiqgar-aer bala poeq maqya baqdanae, Miqyaer teugar ngaq-anr sheuqghae ngaq laer mawrlar nya arlawq. Tanr Jarlif jawrler nar bala poeq biflaf lof-aer nar biflaf maqngeur-a arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae, yawqha yawqha yawf nya-awr nae Miqyaer gar mrnya-eu gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae ghawqmyani yajawr-eu ma arlawq. Khoerlof durni, iqnan khawfni sharnoeq-awq. Tiqgar-iq bala poeq maqza ni Miqyaer gar mrluf-eu deuq yawqdeuq aer maqawf-a arlawq. Arhu tiqdeuq na Miqyaer gar mrler-awr nae bala poeq ya ya-aer daef daef-aer jawrgar nae, bala poeq caev-aer nya-aer shaqlar zanqlar nae ghofle-eu khawf ghawqmyani jawr mae arlawq. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqcawq bala poeq maqbif laf khawf, aqjox ghae nae yawqdeuq nae gar mrnya-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae yajawr geuf jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq yawmuiq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-anr, aqdui-euq aqma uqma lafkhoer maqtsaevler minav-aer aqdui-anr siqnya-eu Miqyaer, aqdui-euq aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer aqdui-anr tserdov-eu Miqyaer-aq, aqdui-euq daefzir-anr taqghoq yur-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr ma laer arbar byaq byaq-aer, narkhan paw yawr guvlar par ghae jeq mr-eu ghawqmyani jawr mae arlawq. Teumirnae zanqdui dui ler mir-a. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq tserpav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer cawq mawf mir-a. Ghawqmyanr maqghae-aer khawf December par keuvlar, yawqghaq gaqle-awr nae Yeqsur Kali ghofdaef, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav iqbaxzaq gharduq yafkale-euq garkawv-anr bae tafler-awr nae yangaeq yatmr-eu yajawr geuf-eu jeq par keuvlar nga arlawq. December par caeqlar keuvlar mirnae, kar nar 11 siq nar tiqjawr nar jirsaw nga. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr tiqnan sar tiqnan gaqnya lar-eu daefzir pyeuf nyani, Miqyaer-anr tiqnan sar tiqnan janzif coer lar-eu daefzir pyeuf nyani, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tiqnan sar tiqnan siqduq nya lar-eu daefzir pyeuf nyani. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqdui nae zataq-euq kakhof-eu jeq, aqdui nae zataq-euq maqbyav-ir daef-eu jeq, aqdui nae zataq-euq Miqyaer-euq zaq, aqdui nae zataq-euq yawtsaq yawdawr jeq, aqdui nae zataq-euq yawmuiq yawshawr jeq, arnavni zif-eu, arlawq maqanr dawr-aer aernar, kailoq mur, baelawr serca daqlaeq, baelawr loqcoq daqlaeq, baelawr kaima daqlaeq laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, tiqnan sar tiqnan Jarlif-anr geugeu-aer laejae laejae-aer yawdaef daef ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr arpoeq baw mae. Teumirnae tiqdeuq-aq narjir maeqser pawnae sanqbof bof laf mae arlawq. Sanqbof maqbof nya-eu deuq dawq ngaeq-anr laf mae arlawq. Aqduimaf kaqzaq nar sanqbof nya-eu ghawqmya jawr nga laer-aq, maqnya-eu jir ghawqmya jawr-eu mirnae, khoerlof-aer deuq-anr ghawqmyani arlawq, tersar nae maqaer naeq nar, sanqbof bof naeq nar maqsiq nya-eu baqdanae, ghawqmyani saqmya saq-eu-aq. Aerkhawfni ghaenya lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awr nae narhaq laf-eu aqyuif nyir deuq-anr ngar aerkhof luf ma arlawq. Ngar ghaenya-eu lof-aer, Jarlif ardeuv narhaq laf-eu deuq-anr khawf Jarlif ardeuv bifnaeq lof-aer, garkawv narhaq laf-eu deuq-anr khawf garkawv jamaeq naeq khawf ghawqmyani jav ma arlawq. Heu-aq ngar nya-eu mirnae, ngar bym mirnae maqngeur. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq zawr nya-eu yawbof yawsanr mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq gharduq shirdan peuq-eu yawbof yawsanr pyeuf mae. Khaqyaer lar ngae caev-eu yawbof yawsanr-aq yawbof yawsanr maqngeur-a laer Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq-euq mae. Ghaqmanr manr jaq-eu tsawrhaq mae laer. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq khaqyaer lar taqtaq-iq, khaqkhmr lar taqtaq-iq, aqjeq lar taqtaq-iq maqjae byaer ni, aqdui-euq gharduq shirdan peuq-eu aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiq kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqmyanluf aqduimaf jaceuq-aer ceuq-eu daef kar-eu laer heulof cawq ma. Gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar Yeqsur Kali-euq garkawv maqya gaq-euq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae garkawv heu khawf aqyuif nyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a. Yagaq-euq gar nae maqjan lar-euq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Yagaq-awr janlar-awr nae laqkhaq caer tavni Yeqsur yaqkale gar noeqtmq noeqtmq-aer, Yeqsur Kali sheuqkhof laf le gar noeqtmq noeqtmq-aer daef-eu khawf jawrluf mae. Teumirnae aqjox ghae khawf jawr-eu mirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer tserpav bipav-awr nae, aqgeu hmq-anr mr nar, aqgeu jeq mr nar, aqjox-aer mr nar, aqdui-euq gharduq guiqlanq baw uqtaf, Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer aer-eu hmq-anr khawf aqdui yanoeq keuvler mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr tserdov-eu yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf maqngeur-a, nawmaf nae ngaq-anr tserdov maqngeur-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Arlawq, ngaq nae nawq-anr tserdov ma laer. Haleluya! Ngaq nae nawmaf-anr tserdov ma laer. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali nae tserdov-eu gar yadaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae tserdov-euq tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq heudeuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiq khof kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr sarjax zif kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiqma laer ngaeq khof kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqduimaf guiqlanq huiq khof kar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan aqduimaf caw tae kar-eu, pyurshuir maeqnan caw tae navmaqtser, saqlaq deuq nav maeqnan caw tae navmaqtser, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae kar-eu. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav ghofdav dzeur-awr nae, tsernan byan nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali bi oe-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr urbiq saeqsiq-aq laer khawf kur-eu mae. Urbiq saeqsiq-aq laer aer-eu dawqtsuif-aq, garma maeq-eu ghaq, sheuqmaeq-eu ghaq maqngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq, arlawq, saqlaq laer kur mae. Arlawq, teumirnae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq aqdui-euq saqlaq ma. Aqmeq. Aqdui-anr bihaw bipyav-eu laer, aqdui-anr bimaeq bitsov-eu laer, aqdui-anr garma bimaeq-eu laer, aqdui-anr yawlaeq yawca panmaeq-eu laer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali bi oe-euq mae. Teumirnae Yawsanr Miqyaer-euq zir-anr aqduimaf Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiq ghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq ma. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui yawdaef daef ngae, arpoeq bawni yawdaef daef kar-eu. Ngar khawfni heulof-aer noeqtsov taq baqdanae, aqcawq kur ngaejawr-aq, le-euq ma. Pyur jirjir-aer yale-eu mae. Pyur jirjir-aer ya ghofle-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui gar ir maqkaq, aqgar lar maqkaq, pyurshuir loq-eu lof-aer, aqdui aqgar ir maqkaq, aqgar lar maqkaq, pyurshuir navmaqtser aqdui-euq daefzir-anr Yeqsur Kali loq mae. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr, nawq-anr ngar aqmyanluf loq mya Sanqpaq Yeqsur laer, aqduimaf aqmyanluf yawqha-euq daefzir lafkhoer nuima-anr jan-eu uqtaf, maeqboeq nae khawf ngaeqdov kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima-anr taef-aer jan maqngeur, maeqboeq nae jir ngaeqdov gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq kakhof-eu yawsanr mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr bae Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnya-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr bo zawr nya-eu yawbo yawsanr ghaq ma. Ngar tiqjeq guv-eu maqloq laer, aqduimaf-euq maeqboeq-anr nae ngaeqdov kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-or, nawr-aq ngaq-euq kakhof ghaq ma. Ngaq-euq kakhof yawsanr lawr nga. Ngar iqbaxzaq pyeufluf ngae, ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav ngaq-euq iqbax dawqtawvluf kashir danq-awr nae, dmqpawq-anr smq nan byan ngae ghofdaef lar-euq kakhof yawsanr lawr nga. Ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, ngar yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq ghofdaef lar-euq lawr nga laer. Yaqmar Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr mqmaq byav-ir daef-eu jeq bif ma laer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae or, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae ngar mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-euq lawr nya laer, aqduimaf nuima-anr noeqsiq lar-euq ngaejawr-aq, maeqboeq nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr, or, Sanqpaq Yeqsur, ngar iqbax zaq pyeuf ngae nawr ngaq-anr bae kadov naeqlaf guiqlanq huiqmya laer, ngaq-euq daefzir-anr nawr urle-awr nae uvlanr naeqlaf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngaq-euq daefzir-anr zmq naeqlaf laer, aqduimaf guiqlanq shar kar-eu. Heulof-aer aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar-awr nae anaeq kar-eu. Aqyuif nyir deuq-or, muiqdui dui aryamq lafkhoer sarkir yakaq-euq aryamq biflaf-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mya. Tsawrhaqzaq tiqnan maqngeur-eu tiqjaw lafkhoer yawdaef daeflaf ngaejawr-aq, sarkir maqkaq jircoer-a lawq. Yawqha daefzir garkawv aerkhawf dawqtawv-euq jabyaq ngae jawr-aq, aqyawf-euq garkawv jabyaq nga heughaq laer aqcawq hawlar-eu mirnae, dawqtawvluf maqpar-aer jir ma lawq. Tormar-iq muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf mirnae, nymrcif muiqdui dui aryamq lafkhoer gaq-euq nyir deuq naeq-aer, aryamq heu yamq lafkhoer sarkir kaq-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf-eu dzawgeuf heugar naq ma. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf keuvluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.